guys, kali ini kita bakal unboxing LOL surprise ini udah kebuka. Dan kita sekarang mau unboxing ini, kita buka di sini. LOL surprise yang panjang. Ini nggak ada kotaknya memang ya guys. Aku hanya beli yang panjang-panjang ini aja. Kita buka yuk. Oke, ini ada. Kita buka. Oh, ini ada ininya. Look or ini tulisannya look for secret. Please, nggak tahu. Aku nggak bisa baca. Kalian ya itu loh. Ini tuh susah dilihat. Sekarang kita buka sininya. Getting close. Almost 3. Oh, almost 3. Getting close. Ini apa tulisannya guys? Look for secret clue. Oke guys, jadi kita buka di sini. Kalau ada tanda panah begini di situ kita buka ya guys. Susah banget nih guys dibukanya. Ini saya kebuka. Oh ya sudah. Kita bakal buka di sini. Oh ini dia. Dan ini dia. Kita udah buka ininya dia. Ini tuh bukanya susah banget. Harus memutar. Oke. Harus dibuka lagi guys. Ada ini lagi. Udah, kita harus buka lagi. Oke, kita taruh sini aja dulu, nanti kita buang. Ya, tapi bukan berarti aku harus kasih lihat buang juga guys. Itu namanya terlalu lebay. Udah, kita buka-buka dulu ini terus. Oke. Karena kita terus buka di sininya aja, nggak usah peduliin. Oke. Aduh, guys jatuh. Susah banget nih dibukanya. Perlu teknik khusus. Enggak lah, sebenarnya nggak perlu teknik apa-apa kok guys. Buka biasa aja. Tapi ada cara-caranya juga ya guys. Kita harus pakai ini untuk ngeliatin sesuatu. Dan ini dia, kita dapat ini. Dan ini gimana cara bukanya sih? Getting close. Getting close. Ini nggak tahu kita disuruh ngapain. Tadi kayaknya ada petunjuknya deh. Oh ini. Oh my god guys. Ada anu rahasia. Ini ada rahasia. Tulisan rahasia ya guys. Jadi kita nggak bisa, ini ada petunjuk rahasia, kita nggak bisa lihat kecuali pakai ini. Kita nggak bisa lihat kecuali pakai ini. Nggak gentar ya guys. Itu dia. Itu nggak kelihatan tuh.
Kalau baru kelihatan kan? Codes. Tunggu dulu. Ini ada kodenya. Oh. Kita itu ini ya guys kodenya. Tuh. Underwater. Tunggu dulu ya. Ini tuh membingungkan banget ya kodenya. Kita coba yang ini. Ini tuh susah banget dibukanya. Aduh. Ini membingungkan banget cara bukanya. Aduh guys, kita harus ganti-ganti ini. Ini susah banget ya guys. Aduh guys, aku bingung cara bukanya ini gimana. Kita paksa aja guys. Ini gimana cara bukanya? Aku bingung guys, coba kita lihat baca aturannya. Ini aku bingung ya guys. Kita lihat di sini. Ini maksudnya apa? Ke bawah ikan. Bawah laut. Ntar ya guys, kita lihat pakai mata. Susah banget sih guys. Kode. Lalu buka. Guys, aku nggak mengerti gimana caranya ini ya guys. Sumpah aku nggak ngerti. Oh, kita lihat di sini. Kode. Guys, ini susah banget ya. Sumpah aku nggak tahu caranya gimana. Guys, aku mau bingung nih. Bawah laut. Kita harus cari tahu ini apa maksudnya ya guys. Ini ada petunjuknya sih guys. Tapi aku nggak mengerti petunjuknya. Sebentar ya. Oh, yang mana nih sih yang diputar? Yang di atas diputar guys. Yang di atas sini yang kita putar. Yang lainnya nggak usah ganti-ganti dong. Jadi
Susah banget ya guys. Aku sudah coba semua guys. Aku sumpah menyerah, bukain gimana. Jadi kan rusak. Aduh. Kita ambil samping kiri kanan dari sini dulu. Aku nggak tahu di sini apa. Siapa tahu rahasia lagi. Ini sepatu-sepatunya guys. Kata lagi ya guys. Guys, karena aku nggak ngerti caranya gimana, jadi kita buka paksa aja guys. Aku sumpah nggak ngerti caranya gimana. Guys, kita harus cari alat. Ini kok ada sisa. Ini gimana sih cara bukanya? Nggak ngerti. Tunggu ya guys. Ume, cara bukanya aku nggak ngerti. Guys, ini cara bukanya aku nggak ngerti. Susah banget. Guys, aku nggak ngerti gimana cara bukanya ini. Aku nggak bakal pernah ngerti deh. Itu harus pakai ini, banyak banget kodenya. Oh, aku harus coba semua kode. Oh, tunggu dulu. Ini ada berapa? 1, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 4. Ada 4 ini guys. Jadi aku itu bingung banget guys. Kodenya harus benar gitu. Ini tuh mainan paling aman di dunia. Susah banget. Maksudnya kita harus coba semua kode. Aduh, aku gak ngerti. Ini juga apa nih? Aku gak ngerti banget. Bentar. Oh, ini tuh dotnya. Ini sepatunya. Untuk apa juga sepatu dengan dotnya kalau ininya nggak berfungsi gitu. Tunggu ya. Ume. Ini cara-caranya. Bentar.
Aku masih bingung bagaimana cara bukanya ini guys, bingung banget, nggak tahu, lama, susah pokoknya. Tunggu aku ya, kalau sampai nggak bisa kita buat unboxingnya yang part 2 ya. Guys, kalau nggak bisa ini kita bakal lanjut ke part 2, tapi kita masih lagi usaha, jadi sabar dulu, usaha. Kita ini masih lagi usaha guys. Aku harus mecahin, harus tahu gimana cara bukanya, mecahin teka-tekinya ya kayak gitu. Ini sekarang kita request yang ada dulu. Ini tuh ada dotnya, jam 9 bat ya, biarin. Dan ada sepatunya juga, bawah juga, di atasnya lubang ya, pasti lubang. Oke guys, kayaknya kita mau lanjutin part 2 gini, nggak tahu, kayaknya kita harus lanjutin part 2. Nanti kita lanjutinnya apa sudah berhasil dibuka. Kalau nggak berhasil dibuka, kayaknya masih lama deh, nggak tahu kapan. Bingung aku. Kayaknya nanti kita kayaknya nanti kita itu mau lanjutin part 2, tapi kita lagi usaha. Kalau nggak bisa hari ini, kalau nggak bisa kayaknya kita lanjutin part 2 setelah bisa dibuka, kita lanjutin lagi part 2 nya. Tapi kalau aku sudah lama banget kalau kita sudah lama banget nggak upload video yang part ini,
karena itu aku itu lagi ya gitulah. Nanti pas kita masuk lagi, kayak pas kita masuk lagi, kita itu lagi proses pembukaan ya guys. Kita harus cari cara. Oke, kita lihat dulu. Setelah dipikir-pikir kayaknya kita bakal lanjut ke part 2. Oke? Sorry ya guys.